Hello mọi người, giờ này mình trình chiếu đàn bài nhạc buồn dân tộc mình các bạn. Các bạn nghe ủng hộ mình các bạn nhé. Ok.